Thaum no kuv thiaj xav tias niam hluas zoo nkauj tag npaum ntawd thiab tham Hmoob Meskas mas ntshe kev hlub yuav zoo heev. Kuv tus poj niam kiag es kuv yuav mos mos es kuv ua es zoo zoo nyob. Yog li no, yog kuv tseem tau aim tus niam hluas ntawd es nws twb dhau ntawm hluas nraug Hmoob Meskas coob thiab mas ntshe haj yam yuav zoo. Ces txawm nyob los mus rau ib lub xyoo ntawd, ces tus niam hluas ntawm no ces txawm tuaj kawm xaws tshuab ntawm poj niam wb lub nroog. Ces nws tuaj kawm xaws tshuab ces nws yeej yog ib tug neeg uas tham hluas nraug tsis muaj tswv li thiab nws luaj zus na. Ces nws tuaj nrog wb nyob ces nws tham xov tooj los ces nws yeej ntsib hluas nraug kawg nkaus li. Ces kuv tus poj niam thiab tus niam hluas no ua ke mas kuv ntsia nkawd mas pob tw dab ib yam, ntsej muag zoo nkauj ib yam, mis chom cees ib yam nkaus. Kuv thiaj xav tias ua, niam hluas los zoo npaum li kuv poj niam thiab. Yog kuv tau txiag niam hluas mas ntshe yuav zoo heev li thiab na. Ces txawm nyob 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 los mus ces tau ob nyuag lub hlis uas yog qhov niam hluas tuaj nrog poj niam wb nyob kawm xaws tshuab. Ces nyob los mus rau no ib hmos ntawd, ces kuv yeej mus haus cawv ntawm ib co phooj ywg los, ho kuv tus poj niam ces nyob rau hmo ntawm no ces nws tsis nyob hauv tsev lawm. Ces kuv tus poj niam thiab ib co niag viv ncaus nyob rau hauv zos no, ces lawv txawm mus kaw nkauj lawm. Kuv poj niam ces hu tau ob zaj nyuag nkauj tso rau YouTube. Ces poj niam zoo nkauj thiab lauj, ces neeg nyiam nyiam saib qhov zoo nkauj thiab hu nkauj los suab zoo thiab. Ces kuv tus poj niam thiab ib co niag viv ncaus hauv zos ces lawv txawm mus kaw nkauj lawm. Ces hmo ntawm no los kuv kuj tau me ntsis cawv thiab, ces tus niam hluas los kuj pw nyob rau hauv tsev no. Ces kuv los kuv khaum qau thiab tau los tau cawv thiab ces xav los xav sib aim lauj. Ces kuv thiaj xav hais tias kuv muab niam hluas txiag kiag vim niam hluas twb tsis tau muaj txiv. Kuv txiag kiag niam hluas es kuv tso kiag kua hauv nws lub paum mas ntshe yuav zoo kuv nyob heev. Vim tias kuv tus poj niam wb ua niam txiv nyob los kuv yeej txiag tso kua rau sab nraud xwb ces yeej ua rau kuv xeeb txoj heev. Ces poj niam tsis nyob thiab ces mus muab niam hluas txiag tso kua rau hauv kom zoo yus nyob. Thiab kuv yeej ntseeg tau tias tus niam hluas no yog kuv txiag mas nws yuav tsum kam 100 percent vim kuv yeej tuav tau nws tus cwj pwm yam ntxwv hais tias nws yog ib tug neeg nyiam kev hlub npaum li cas. Hais txog hluas nraug ces nws yeej tsis xaiv na, tsis hais tus laus tus hluas li nws muab rau lawv txiag du lug. Ces niam hluas yeej tau hais rau kuv poj niam ntau zaus tias cas niam hluas es di paum es nruj nruj thiab ci ci. Thiab dhau qhov ntawd ces niam hluas hnov tau hais tias khaub khaub xav xav sib aim tas li xwb, es aim pes tsawg tus txiv neej los yeej tsis txaus nws yees li. Ces kuv poj niam txawm tias ua cas koj yees yuav loj luaj li, kuv kuj yog ib tug neeg uas paum ci tshiav nyiam txiv neej kawg nkaus los kuv twb tsis tau npaum li koj thiab. Koj txiv laus wb sib hlub mas tso kua sab nraud xwb los kuv twb nyob tau. Ces yog li no, ces nyob rau hmo ntawm no ces kuv thiaj sawv mus xuas niam hluas na. Peb ua neeg nyob mas tsis tsim nyog yuav ua li no lawm, tab sis twb cheem tsis tau thiab nyiam nyiam niam hluas ces kuv thiaj sawv mus xuas nws. Ces nws lub rooj paim nws yeej kaw tib si na, ces kuv hu kiag nws tias niam hluas qhib rooj paim rau kuv, kuv muaj me ntsis hauj lwm yuav nrog koj tham. Nws thiaj li sawv los qhib rooj paim rau kuv ces kuv cia li muab nws mos kiag muab qhov rooj paim kaw kiag rau. Kuv muab nws mos kiag tim lub txaj ces kuv thiaj li xuas kiag nws. Ces nws ua txuj nti nti ua txuj nti nti tias txiv laus, ua cas koj ua no rau kuv? Kuv thiaj hais rau nws tias cia rau kuv txiag tso kua rau hauv koj lub paum ib zaug kom kuv zoo nyob thiab. Kuv aim koj niam laus ces aim tso kua rau nraud xwb tsis zoo kuv nyob kiag li. Ces lub sij hawm no ces koj niam laus los tsis nyob hauv tsev lawm, koj los kuj yog ib tug niam hluas zoo nkauj ntsib txhua tus txiv neej, ces koj yuav ntsib txhua npaum cas los tseem tshuav kuv ces cia kuv deev koj. Es cia kuv deev koj es kuv tso kua rau koj paum es kom zoo kuv nyob tshaj plaws es kom pom kuv khawv tiag tiag li. Ces yog li nws txawm tias txiv laus, koj qaug cawm ces sawv mus txhob hais li, ces kuv tsis kam na. Ces kuv thiaj hle kiag kuv lub ris ces kuv thwm kiag ces kuv rab loj ces niam hluas tsawb nkaus plhws. Niam hluas tsawv nkaus plhws ces niam hluas cia li txaus siab hlo lauj, nws txawm cia li hais tias, Koj mas cia ua no rau kuv lawm, es koj yuav ua kuv los? Ces kuv txawm tias, Ua ho. Yog li no ces kuv tus niam hluas cia li kam zoo zoo na, vim nws yeej khaus heev thiab. Ces nws hnav cov niag khaub ncaws uas nyias nyias npuab lub cev pw xwb. Ces nws twb tsis hnav khiab mis thiab nws yeej tsis hnav xaj li thiab. Ces tib tug me uas cev yag qaim zoo nkauj pw saum lub txaj. Yog li no ces kuv thiaj li muab nws khawm nkaus ces kuv thiaj li npuav nkaus nws lub mis ces kuv thiaj tsuam nws ntev tshaj plaws. Kuv maj mam maj mam maj mam ntxais nws lub me mis. Ces kuv tsuam nws ntev ntev thaj tsam li uas 5 nas this ntawd ntag lauj, ces kuv mam tsa taub hau. Ces nws twb ntub tag li lawm. Nws twb ntub tag lawm ces kuv mam li muab nws nrhab loo ceg. Ces nws plim pliaj ntug tib tug mis dai vias ces paum ces o, chais du lug, tsis muaj ib txoj plaub li. Tib lub me o ncwb dawb paug pem kua txuj txes. Ces kuv saib ntawm nws ob daim me di paum ces yeej mag qau tswm heev ces twb ib nyuag no dub me me lawm thiab. Ces yog li no ces kuv tes pom nkaus ces o yog kuv ib ce tshee na xwb lauj. Ces thaum no ces kuv thiaj li ua kiag nws. Ces nws thiaj li khawm nkaus kuv lub xub pwg ces nws hnia kiag kuv lub caj dab ces nws muab kuv khawm ruaj li ruaj ces nws ntsaj ntag lauj. Nws ntsaj kiag ntsaj kiag, nws hlo kiag hlo kiag. Ces kuv thiaj li muab nws txiag kiag txiag kiag txiag kiag ces o, kuv mloog tau tias zawm thiab muaj kua ua ces twb yuav thooj kuv poj niam lub thiab. Tab sis kuv poj niam lub ces plaub ntau li ntau, nws lub ces nws chais du lug xwb. Ces kuv thiaj li tswm nce toj tswm nce toj kuam tus ple, tswm nce toj kuam tus ple, tswm nce toj kuam tus ple. Ces xav ua rau kuv tus kav qau ces lub quj qawv ntawm nws cov leeg paum thiab kuam nws qab ple. Ces o yog zoo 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 kuv nyob ces nws ob sab ceg ces tuam tsa tuam tsa. Ces nws hais tias, Txiv laus, zoo zoo nyob, sib sib zog las, sib sib zog ntxiv. Ces kuv wj hwv wj hwv ces nws ntsaj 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 tib tug me zoo zoo nkauj mis dai vias. Ntuj, koj ntsia cov ntiv taw mas sib qhaib tag los rau nws tej ncej puab mas laim pes tsiav, mas nws lub cev mas nruj mas nws tawm kiag fwm. Ces kuv thiaj li muab nws txiag ntsia ntsoov tib lub me paum dawb paug npuav kuv rab ploj ntais ploj ntais ces taws fais fab lam lug. Ces thaum kuv tswm qau ploj ntais ploj ntais ho nws lub me paum ces kua li kua zoo zoo kuv nyob ob lub mis lais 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 lais. Ces nws khawm yus ruaj ruaj mas nws hais tias, Zoo zoo nyob li os txiv laus, zoo zoo nyob, es sib sib zog ua las. Yog li kuv thiaj li sib zog tswm kiag. Ces kuv thiaj li tso plhuav hlo kuv lub cev ces kuv nias kiag ces kuv phev los kiag rau nws lub me paum. Thaum no kuv aim niam hluas tso kua rau hauv mas zoo nyob tiag tiag thiab pov khawv tshaj na. Vim txhua niaj txhua zaus kuv aim kuv poj niam ces tso kua rau sab nraud xwb. Ces yus yeej tsis tau tso kua rau hauv ces yus yeej huam yuaj li huam yuaj siav tshuav rho los tau ntau lub hli ntau lub xyoo. Lub sij hawm no aim niam hluas paum tsis tuaj plaub, paum plaub chais du lug zoo nyob. Tseem tau muab tso kua rau hauv thiab mas zoo nyob tiag tiag thiab pov khawv kawg nkaus li. Ces thaum kuv tso kua rau hauv ces kuv muab nws khawm zawm wj hwv no ces sib zog zawm nws. Ces kuv phev los kiag los kiag mas zoo nyob tshaj plaws li os lawv sim neej no. Yus tus niam hluas los zoo nkauj, paum los muaj kua, rhais plaub du lug. Es yus aim tso kiag kua rau hauv es zoo kuv nyob npaum li cas. Ho nws los nws nyiam nyiam kuv yog nws ib tug txiv laus zoo nraug, txawj khwv noj khwv haus thiab siab zoo ces nws yeej puag yus ruaj ruaj thiab. Ces thaum no ces kuv txawm muab nws khawm ntev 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 lauj, ces kuv rab qau muag zog nws lub me paum, ces kuv mam sawv tsees. Thaum kuv sawv tsees kiag ces kuv ntsia nws lub me paum ces nws yeej rhab tib lub me os ncwb tsis muaj plaub. Es daim nij paum tuab tuab ntxeev lees dawb paug ci tshiav. Es tus kwj luv luv liab liab es kua los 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 ntawm tus kwj paum thiab txhawv qhov tag. Kuv thiaj rho tes kaus rho tes lim rho tes kov mas nws ntsaj. Ntsaj kiag ntsaj kiag nti kiag nti kiag ua lim ua loj hais tias, zoo zoo nyob li os txiv laus. Koj aim kuv zoo zoo nyob tas zaj li rog rog kuv chaw zoo nyob ua rau kuv dim pa ntsuav. Kuv npuav nkaus nws qhov ncauj kuv hais tias zoo kuv nyob tshaj plaws thiab. Kuv aim koj yog kuv ib tug niam hluas. Txaus kuv lub siab vim kuv tau tso phem rau koj lub me paum es pov kuv khawv thiab zoo kuv nyob tshaj. Ces sib npuav sib npuav qhov ncauj sib nias sib nias yam sov siab tsis txawj tas. Ces yog li thaum no ces nws thiaj li los kov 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 kuv rab qau ces yog rhiab tshaj plaws los cia rau nws kov. Nws muab kov kov mas nws hais tias txiv laus, koj khoom zoo kawg nkaus li thiab. Khoom zoo mus li koj no es txiag niam laus es tso kua rau nraud xwb yuav ua cas tsim nyog na. Koj txiag niam laus mas yuav tsum tso kua rau sab hauv thiaj li tsim nyog mas. Kuv hais tias vim yog txoj kev tsis xav tau me nyuam thiab. Ces aim thaum twg ces yeej xav tias muaj me nyuam kav liam tso kiag kua rau hauv los koj niam xav zoj tias ua tseem muaj me nyuam yus muab yus tus poj niam mus kaus me nyuam thiab ho yug me nyuam ntxiv coob coob nyuaj nyuaj siab. Ces thiaj li aim niam laus tso kua rau sab nraud ces tsis zoo kuv nyob. Yog li no kuv aim koj ces kuv tso kua rau hauv ces zoo kuv nyob lawm. Ces yav no lawm tod ces cia kuv los phem rau koj paum, es kom zoo kuv nyob thiab koj ho tau txais kuv txoj kev hlub. Es kuv yuav hlub koj npaum li uas kuv hlub koj niam laus nawb. Ces nws kam thiab ntag. Nws thiaj li hais tias txiv laus, koj qau muaj zog qau nplaum phev ntau ua kuv zoo nyob, zoo nyob tshaj kuv cov hluas nraug nawb. Ces kuv hais tias tsis tau npaum koj cov Hmoob Meskas pob. Nws tias ua, txawm kuv tsis txawj yaim thiab kuv tsis tau paub ntau thab los kuv qau yeej yog qau nplaum qau sib sib zog uas muaj muaj ceem ces yeej zoo nws nyob kawg. Ces yeej npaum nws cov Hmoob Meskas lawm thiab. Ho nws cov Hmoob Meskas qau los yeej muaj zog yeej txawj yaim. Ces nws cov Hmoob Meskas los yeej zoo kawg nkaus thiab, nws tsis thuam nws cov Hmoob Meskas. Ces nws cov Hmoob Meskas los nws hlub, kuv los nws nyiam, ces nws txaus siab hlub tag nrho. Ces yog li no, ces kuv thiaj muab niam hluas rov qab txiag ib teg dua. Teg no mas kuv txiag mas kuv ntsia ntsoov, kuv txhob txwm txiag ib yav qau mas kuv txiag ntsia ntsoov mas nws los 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 kua mas nws ib sij tias txiv laus, tsib kom kawg mas. Txiv laus, tsib kom kawg nkaus thiaj zoo na has. Ces kuv pheej txiag ua si ib yav ib yav qau ces pheej kov nws lub mis thiaj yaim nws kov nws. Ces kuv pheej muab nws txiag ib yav kov tawb nkuj nki hnia, tsib ib yav qau lim kov tawb nws nkuj nki. Ces nws ib sij tias txiv laus, koj ua rau kuv huam heev nyob tsis tau, ces nws nti ua lim ua lom. Ces yog li no, ces nws thiab kuv wb ob leeg ib ce tshee nas ib ce tshee nas ib ce laim pes tsia, ces nyob tsis tau nyob tsis tau nyob tsis tau li na. Ces thaum no, ces kuv mam li tsij kawg nkaus, ces nws tuam taw kiag ces nws hais tias txiv laus, nyob tsis tau li. Ces koj yuav txawj tshum txawj ua si nrog kuv lub me paum es raug kuv cov leeg dhau lawm mas nws pob tw mas tshee nas, pob tw mas co nto. Ces sim neej no ces tus niam hluas no ces paum su muaj muaj kua ces kuv txiag wb hwv wb hwv. Mas lub paum laim laim los los kua mas mis laim pes tsia mas nws hais tias txiv laus, zoo zoo nyob na, zoo zoo nyob na. Kuv tias khawm kuv ruaj ruaj las. Ces nws khawm kuv ruaj ruaj ces nws ntswj ces kuv wb hwv wb hwv ces kuv pheej ua si nrog nws, muab nws qaib ua ntsais mam li tswm nws lub paum, muab nws ua thaj khoov mam li tsij ua si nrog nws lub paum thiab zuaj nws lub mis. Ces muab nws tig lawv lees nyob rau saum kuv lub xub ntiag thiab ntxeev yim cuaj kaum nphau. Ces nws thiab kuv wb sib nyom sib nyom sib nyom sib nyom sib nyom. Ces sib kov sib kov sib kov twb muaj li 30 nas this. Ces nws tau thov kiag kuv hais tias txiag kuv mas txiv laus, txiag kom sib sib zog ua cev ceev mas, es koj pheej ua si no nrog kuv huam dhau lawm. Ces kuv mam li ua tib zoo txhos caug teem zoo zoo ces mam ua nws lauj. Ces kuv thiaj li rau siab ntso ua tej niag teg tej niag teg kom nws pov khawv, thiab thiaj li rau siab ntso nyom thiab qoj kom to tej niag zaj tej niag zaj kom nws txaus yees. Ces kuv mam li tsij nce toj tsij nqis hav rau nws lub me paum ces nws txaus siab heev. Thaum no ces mam los txiag tiag tiag tej niag qau kom uas zoo yus thiab zoo nws. Ces yim tob yim zoo nyob yim ua yim muaj kua. Ces kuv ua raug nws chaw zoo nyob, ces nws lub paum ces ho npuav kuv rab qau ces zoo kuv nyob thiab. Ces nws thiab kuv wb thiaj li sib tswm sib tswm ces o, sov sov siab tsis txawj tag, ces txaus siab tshaj plaws nawb. Ces kuv cov phev los zaum no ces kuv tias yuav los yuav los lawm. Ces nws tias los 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 tau lawm, pom kuv khaws lawm. Kuv thiaj li o, tswm tob tob ces kuv phev tawm plaws. Thaum kuv cov kua phev tawm plaws kiag rau nws lub me paum, nws lub paum zaws kiag, kuv lub taub hau qau hnov laim laim mos mos zoo li caus yaum ntawm lub taub hau qau. Ces ntuj, zoo nyob tiag tiag li thiab txaus siab tshaj plaws li nawb. Ces thaum no ces caus yaum caus yaum txaus lauj, ces sib nias sib nias txaus ces mam sawv. Ces hmo no ces wb cia li sib ua ib hmos tos niam hluas chav txaj. Ces kuv ais niam hluas los phev peb zaug tso rau nws paum. Ces yog peb teg ces sov siab tsis txawj tag. Yog li no ces kaj ntug ces wb ob leeg sawv ob tug me uas zoo nkauj zoo nraug los mus sib tawb nkuj nkis. Kuv ib siab hais rau nws hais tias kuv tso phev hauv koj paum mas zoo zoo kuv nyob, mas kuv txaus txaus siab kawg li. Ces nws hais tias kuv los zoo siab hais tias koj ua kuv tej niag teg es dawj tau kuv lub me yas khaus ntws lug los lawm, es kuv nyiam nyiam koj tsis txawj tag thiab. Nws thiaj rau kuv hais tias txij no lawm tod koj yuav tsum no txiag kuv tso kua rau kuv lub paum es thiaj zoo koj nyob los kuv thiaj tau koj kev hlub thiab. Ho ntawm niam laus ces koj twb txiag tso tsis tau kua rau hauv ces nyob nyob koj mam txiag ib teg lawm xwb. Ces kuv txawm tias o, yog thiab. Yog li no ces nyob rau tag kis no ces wb noj tshais tag sib tawb nkuj nkis. Ces tus niam hluas no thiaj li mus kawm xaws tshuab lawm. Ces kuv thiaj nyob rau hauv tsev no. Nyob rau hauv tsev no mas xav ntsoov txog tus niam hluas no wb txoj kev sib ua tom nws chav txaj. Mas kuv muab nws chav txaj plhws mas kuv qau tawv li tawv ib sij xav tias ua nag hmo wb sib txiag ntawm txaj no es kuv muab nws tsa ceg txiag tso kua rau hauv mas zoo zoo nyob. Ua cas nws yog kuv ib tug niam hluas siab zoo siab dawb ua luaj, es yuav cia kuv yog ib tug txiv laus ais nws tso kua rau hauv ua rau kuv dim pa ntshua, ces ua rau kuv ces zoo siab tsis txawj tag li na. Yog li no ces thiaj li ho dhau kiag qhov ntawm no los mus. Ces kuv thiab kuv tus niam hluas ces zoo li no na, niam hluas mas taij rawv kuv xwb thiab. Taij rawv hais tias txiv laus, kuv xav txiag koj lawm, nrhiav sij hawm. Ces wb mam nrhiav sij hawm. Ces wb sib txiag zaum no ntxiv ces ua hauv tsheb. Ua hauv tsheb nyob rau hmo ntawd ces kuv mus me ntsis pem pab roj los. Kuv mus me ntsis pem pab roj ces kuv los ces kuv txawm hu rau nws ces nws tawm tuaj ces wb thiaj mus sib ua hauv kuv lub tsheb. Tuaj, kuv muab nws tsa ceg nyob rau hauv tsheb ob sab ceg khuam tim rooj. Es kuv mam li tuav lub rooj es kuv muab nws tswm es nws thiaj yus ces zoo nyob li zoo nyob. Ces kuv tswm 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 nws lub me paum rua ras liab ploog zoo zoo nkauj los los kua, ces kuv txiag ntsia ntsoov, txiag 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 20 tawm nas this, ces kuv phev thiaj los kiag hauv nws lub me paum. Thaum phev los es kuv tso kiag kuv cov kua es kuv nias kiag tag nrho kuv lub siab lub ntsws nrog nws txoj kev hlub es sib ntswj, sib ntswj npaum li lub khaub lig cua es sib ntswj es laim. Es kuv phev los es zoo kuv nyob es kuv ntswj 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 laim tag. Ho nws ces tshee mos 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 ces nws soom mos mos qab tuaj ces nws hais tias zoo zoo nyob. Ces yog li no ces nws thiaj hais rau kuv hais tias txiv laus, koj cov phev sov thiab cov phev ntau, koj ua kuv mas thiaj li dim pa ntshua. Es kuv zoo siab tshaj plaws li. Ho kuv los yeej hais rau nws tias nws lub paum zoo ua, ua rau kuv zoo nyob. Kuv aim nws tso kua kiag rau hauv mas ua rau kuv los siav mas tsim nyog tshaj plaws. Ces kuv txoj me kev zoo nyob aim tso kua rau nws ces yog kuv txoj sia uas yog kuv txoj kev txaus siab es liab khiav nkag plaws rau nws lub nruab nrog, es kuv txaus siab dhau lawm. Ces wb thiaj li sib aim hauv tsheb no ces wb tsis maj hais tias yuav los vaj los tsev li no. Ob leeg sib tswm sib tswm sib tswm sib tswm hauv tsheb. Niam hluas mas thiaj li txawj muab kuv rab qau npuav kiag npuav kiag npuav kiag yaim tag ces nws ho tuaj saum toj tswm. Es tswm hauv tsheb no es tawm fws luag es lub tsheb co qe txoog. Ces txoj kev sib ua ces nto 100 percent ces laim pes tsiav ces o zoo zoo nyob. Yog li no ces thiaj li ho dhau kiag qhov ntawm no mus thiab. Ces tus niam hluas no ces ob hnub peb hnub ces hu kiag kuv tias txiv laus, txiag kuv tso kua rau hauv lawm. Es kuv nco nco koj lawm, ntshaw ntshaw koj cov phev sov thiab koj cov phev ntau. Ho kuv los ib sij hais rau nws tias kuv nco koj tshaj thiab, es xav xav aim koj tso kua rau hauv lawm thiab, zoo zoo kuv nyob kuv nco nco lawm. Ces wb thiaj li teem rawv lub caij lub nyoog ces wb thiaj sib ua tas li tas li nyob rau kuv lub tsheb. Ces tim npab phav ces wb yeej tsis tshua mus na. Ces tim npab phav ces wb tsis mus vim tias nyob rau kuv lub nroog no cov npab phav no lawv paub kuv tag. Ces niam hluas wb tsis mus ces wb pheej ua hauv tsheb nkaus nkaus xwb. Ces wb txawm sib aim hauv tsheb thiab sib aim hauv tsev los tau li yim lub hlis. Ces lub hli ntawd ces yog qab tsiab peb caug los ces niam hluas txawm tias nws yuav mus hauv Vias Cas, es kom kuv lawv qab mus wb sib txiag nra, ces kuv txawm tias ua li ntawd. Ces kuv thiaj lawv qab mus ces niam hluas wb thiaj li xauj kiag tau ib lub npab phav ces wb thiaj sib txiag. Sib txiag tawm fws lug es tus niam hluas no muab kuv yaim ib nplaig zuj zus npuav ib nplaig zuj zus, es maj mam rub yus tej me tawv qau es maj mam kov yus lub me cev txhua nrho. Ces thaum nws kov thiab yaim xwb na kuv phev twb tawm. Ho thaum kuv npuav thiab yaim nws xwb ces nws kuj ua ntws lug thiab. Ces nws thiab yus ces kuj lug tag ces mam li sib txiag. Sib txiag ces o yau thaum no ces niam hluas ces paub paub ntau thaj qhia kuv ua rau nws thiab kuv ho no txawj ua rau nws thiab ces nws ho txawj ua rau kuv thiab ces wb ob leeg sib aim sib aim sib aim. Ces kuv cov phev ces tsis leb tso rau sab nraud lawm, tso kiag rau nws lub paum ces zoo nws nyob thiab zoo kuv nyob. Ces niam hluas wb txoj kev sov siab ces sov sov siab nawb. Ces thaum wb sib txiag los tau ib lub vij nyob rau nram Vias Cas no, kuv ces ib sib txiag niam hluas ib teg tso phev rau hauv ces zoo nyob tiag tiag. Ho niam hluas ces ib sij zoo siab hais tias kuv cov phev ntau sov so tej niag qhov paum phev dawb paug rau nws xwb ces nws zoo siab tsis txawj tag thiab. Ces thaum wb sib txiag tau ib lub vij no ces nws hais tias kom kuv los mus tsev, nws yuav nyob tos nws cov hluas nraug. Ces nws thiaj li nyob lauj, nws nyob ces xyov nws muaj hluas nraug los tsis muaj, tab sis nws tias nws muaj hluas nraug coob kom kuv los. Ces kuv thiaj li los lawm, los lawm los lub siab yeej tseem khib kawg tab sis xav tias puam chawj, tsis ua li cas, nws lub paum ntawd txiag zoo nyob txiag tas ces twb zoo li qub xwb tsis ua cas. Yog li no kuv los txog tsev los muab yus tus poj niam ntsia mam li cas los poj niam ntxim hlub txiag zoo nyob kawg tab sis tso kua rau nws lub paum ces nws yuav muaj me nyuam thiab nyuaj nyuaj thiab, tsis tso los niam tsis zoo yus nyob li. Ces thiaj li nyob los rau ib hmo ntawd ces kuv txiag kuv tus poj niam, ces poj niam txawm tias yog thaum tso kiag kua kuv paum lawm, wb khub niam txiv no caiv los ntev lawm, kuv lub paum tsis tau saj koj cov phev lawm, ua rau kuv nyuaj nyuaj heev lawm thiab. Es ua tso kua rau hauv yog muaj me nyuam los muaj, tsis muaj los kuj wb thiaj li tau kev zoo nyob ces kuv tsis kam li thiab. Ces nws taij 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 ces kuv thiaj li tso kua rau poj niam. Ces kuv aim poj niam ces kuv tso kua rau poj niam lub paum ces o zoo poj niam nyob thiab zoo kuv nyob kawg nkaus. Ces kuv niag poj niam no ces wb caiv los ntev lub xyoo thiab ces ua cas nws cia li tsis muaj me nyuam lawm thiab lauj. Kuv cia li aim tso kua aim tso kua ib sij teg ib sij teg tau ib lub hlis nkaus nws thab muaj me nyuam lawm. Ces nws txawm hais rau kuv tias ua wb caiv caiv es kuv cia tsis muaj me nyuam lawm, tsam wb yug tsis tau tub lawm ne. Kuv tias tsis ua cas. Ces thaum no ces kuv txiag poj niam los kuv laib tso kua rau hauv zoo kuv nyob thiab, kuv ho tau txiag niam hluas tso kua rau hauv zoo kuv nyob thiab. Ces thaum no ces yus tus poj niam thiab yus los sov siab, tseem tau deev niam hluas thiab ces haj yam zov siab. Ces lub caij nyoog thiaj li dhau los me ntsis tom qab ces kuv thiaj tau qhia niam hluas tias kuv tus poj niam uas yog nws tus niam laus kuv txiag tso kua rau hauv tsis muaj me nyuam lawm. Ces niam hluas mam li paub, niam hluas txawm tias o yog li ntawd mas ntshe kuv yuav tau tsawg lawm. Kuv tias o kuv tab tom nyob rau qhov uas xav xav sib txiag mas kuv kav koj tus niam laus thiab kuv kav koj los twb tsis tau txaus kuv na. Ces nws txawm luag nyuaj nyav rau kuv tias tsuas kuv duav khov xwb ces nws zoo siab. Ces dhau qhov no los mus ces kuv yeej txiag poj niam tso kua rau hauv thiab kuv ho txiag tus niam hluas no tso kua rau hauv. Ces ua li no los tau ib ntus tom qab ces tus niam hluas no nws thiaj li mus ua Hmoob niam yau lawm. Nws muaj lawv niam yau lawm ces kuv nco nco nws na, tseem kuv yuav txiag poj niam tso kua rau hauv los zoo nyob npaum li twg los tseem tshuav niam hluas lub tso kua rau hauv thiab. Ces kuv nco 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 tus niam hluas ces wb thiaj li nyiag tham xov tooj ces nws tias nws nco kuv kawg los no nws yuav tau mus yuav txiv es yuav mus npaj ib lub neej, es txawm nws ua niam yau xwb los nws txaus siab es kuv los nco nws, nws nco kuv ces cia wb sib nco lawm xwb nws yuav tsis ntsib kuv lawm. Ces ntuj, thaum no ces tseem koj yuav nco niam hluas npaum cas los niam hluas tsis nqa paum tuaj rau koj txiag lawm, tsis zoo li yav tas dhau los nws tsis muaj txiv nawb. Ces kuv txiag kuv tus poj niam tso kua kiag rau poj niam lub paum zoo nyob npaum li twg los kuj tseem nco niam hluas lub, es xav txiag niam hluas lub tso kua rau hauv thiab. Ces kuj ua rau kuv mas kho kho lub siab tsis txawj tag. Ces thiaj li dhau los zuj zus zuj zus ces poj niam wb yeej nyob ib lub neej uas sov sov siab los ua ntu zus. Ces kuv tus niam hluas no txawm mus ua niam yau tau ib nyuag ntu tsis ntev thiab ces tsis sib haum ces nws thiab nws tus txiv sib nrauj. Ces tus niam hluas no thiaj los poj nrauj ces rov qab nrog poj niam wb nyob dua. Ces kuv thiab niam hluas wb thiaj rov qab sib deev dua ntuj, tseg ntev ntev lawm mam rov qab txiag dua. Es tus niam hluas no paum ces yeej tsis tuaj plaub, yeej muab plaub chais tag lawm tab sis mas nws mus ua lawv niam yau lawv muab nws txiag heev phuaj thiab ces paum dub tag. Ces kuv txiag los yeej tseem muaj kua yeej tseem zoo nyob mas tab sis dub zog thiab. Los xav tias kav liam, kuv txiag kuv poj niam lub zoo zoo nyob, ces kuv mam li kom poj niam chais plaub ces kuv txiag poj niam lub zoo zoo nyob tag, ces kuv ho txiag niam hluas lub ntxiv, es txawm niam hluas lub dub zog los tsis ua cas. Ces kuv thiaj los taij kuv poj niam chais plaub paum ces poj niam chais du lug ces tib lub me liab ploog o ncwb. Ces kuv aim kuv poj niam zoo zoo nyob tso kua rau hauv pov khawv mus li twg lawm los kuv tseem los txiag niam hluas lub me dub dub tsawv tsawv, txiag zoo nyob thiab. Ces lub caij nyoog thiaj li dhau los zuj zus zuj zus zuj zus. Ces tus niam hluas no nws tsis nrog poj niam wb nyob lawm. Nws hais tias nws xum mus nyob rau tsev teeb liab teeb ntsuab ces nws cia li khiav mus nyob rau tsev haus dej haus cawv lawm na. Ces kuv nco nco nws ces nws hais tias nws tsis nyob ze kuv lawm, nyob ze ces yuav muaj teeb meem. Vim nws yeej paub hais tias txoj kev deev luag tug thiab nws yog ib tug niam hluas deev kuv yog ib tug txiv laus ces yog niam laus paub thiab niam tais yawm txiv los paub ces yuav muaj teeb meem, ces nws thiaj khiav mus lawm. Nws khiav mus tau ib ntus xwb ces nws kuj mus yuav txiv thiab nws yuav ib tug thoob nplog. Ces tus thoob nplog no muaj muaj nyiaj thiab nws muaj ob peb qho chaw khwv nyiaj ces niam hluas kuj mus ua neej ntsiag to. Niam hluas kuj los mus ua ib lub neej uas zoo zoo lawm. Ces niam hluas mam li los mus muaj nws tus txiv nplog no me nyuam tuab ntws tuab ntws tuab ntws. Ces los yug tau peb niag tub lawm thiab. Ces lub caij nyoog thiaj dhau los mus ces kuv poj niam wb yeej ua neej sib hlub nyob ua ke, poj niam tsis muaj me nyuam ntxiv lawm. Ho tus niam hluas ntawd thiab tus txiv hluas nkawd yeej ua neej sib hlub, nkawd tsuas muaj peb tug tub xwb, nkawd tsis muaj me nyuam ntxiv lawm. Ces ntawm kuv tus niam loj uas kuv nrauj mus ntawd ces ua neej txom txom nyem xwb. Ces niaj hnub thov kev pab ntawm kuv los kuv yeej pab rov qab thiab, vim nws twb yug tau ob tug tub rau kuv lawm. Ces thiaj li dhau los zuj zus ces kuv thiaj li muab kuv tus niam hluas wb zaj dab neeg no xav tas li. Xav tas li hais tias kuv aim nws tso kua rau nws lub paum tau ib ntus mas zoo kuv nyob kawg. Ua cas nws yuav yog ib tug niam hluas uas txoj kev hlub yuav zoo ua luaj ho txawj chais plaub paum rau yus txiag zoo zoo nyob. Ho yus ho tso kiag kua hauv nws lub paum nws ho tsis muaj me nyuam thiab ua cas yuav zoo ua luaj. Ua cas nws ho mus yuav nws tus txiv nws ho muaj me nyuam tuab ntws tuab ntws thiab. Kuv muab xav xav li no mas ua rau kuv zoo siab tias kuv yog kuv txoj hmoo. Kuv thiaj tau aim niam hluas lub me paum chais plaub du lug, aim tso kua rau hauv nws tsis muaj me nyuam zoo zoo nyob. Dhau ntawd nws ho mus yuav txiv, tom ib nws tsis muaj me nyuam, tom ob nws ho muaj nws niag txiv nplog cov me nyuam tuab ntws thiab. Ces yog niam hluas wb txoj hmoo wb txoj kev hlub zoo. Yog li no, ces los rau lub sij hawm no ces kuv poj niam pheej me ntsis ntxeev siab rau kuv na. Qhov nws ntxeev siab rau kuv no vim nws lub siab no fav na. Ces kuv tseem xav hais tias kuv lub neej no yog xaus rau poj niam ces xaus kiag, yog tsis xaus ces ntshe yuav tsis xaus thiab.